Todo el público del freestyle, hermano, está acá para avisarles que no voy a estar el 7 de marzo en Perú. Por decisiones mías, porque ya no quiero estar más en FMS, porque estoy en otro proyecto musical, estamos por sacar el disco, que va a salir el día de mi cumpleaños, el 25 de marzo, bacha, así que atentos. Y nada, quería avisar eso, quería dejar el lugar al menor ahí, que es un compañero ahí, re hip hop, papá, el heredero al trono, me representa mucho él, me representa mucho su vida, su familia. Y nada, guacho, denle todo el amor al menor ahí, que es alto capo,